Uksat purt'aniwayi, jilata Lorenzo. Jallalla hermano, kamisaki, muy buenas tardes. Walik purt'aniwayta. Hermanos de Radio San Gabriel y taqpacha presentes hermanos de diferentes provincias a nivel nacional, nayaxa mä juk'ita molestos, ¿no?, contra el gobierno. Porque jiwasaruxa facilak mä resolución dictamen uchant'awista autoritariamente, sin consentimiento de la base, de los diputados, codiputados, ¿no?, kuna lurpachasti. Ikt'asir que jiwasa de norpachatana, jiwasa taqi chaxa, taqi kuna karxatawi, t'ant'asa, pasajenakas, todo, todo kar jiwasa taqi. Jupanaka gobierno apst'añapachin cooperacionaka taqi, pero sin embargo, na, kunakat wali molestotwa, y jiwasanaka niya dominkarakisnanwa, pero mä juk'itamp saykatasnan, juparu arrestantañachin, aka gobierno del Paz, ¿no? Porque diputadonaka pampacharku, Lupo, khitinakas compañapxatan kunakaru. Ni siquiera reconocen munakit juchanakap, ¿no? Autoritariamente lurt'apxatan uka decreto. Ukaw, hermano, entonces, na, ukanakata wali lurt'atatpi, hermanos, akharunakansa, nayaxa siempre, como nayraxa, nayraxanaka wali luchadoratanwa, ¿no? Kunaman castigonakap militaranakan hasta castigación injastan, arrestata, gobierno del MNR kunakax yamas kawkhansa aduana wakt'ayxakïnwa. Trancanakan, estacionanakan, markanakan, kunanak aparap. Jupanakataki aparaspa jiwasarukas kut'aytist jani, ukhama, uka defender utjarakin mä qawqha jiwasat arxat'iri, por ejemplo, Carlos Palenque, otros representantes a favor de nuestro campesinado, ¿no? Entonces, hermanos, kunaka pasawi, pero de todas maneras, nayax mayt'awita, mayt'asiñani a nivel nacional, tanto Santa Cruz, taqpa departamento, contra el gobierno, porque acuerdonakapinst'asikpi sueldo apaqt'añan, a ver, rebajañan, a ver, sas, pero chajani rebajasiñ munapkiti jupanakax, wali kunakat, porque jupanaka fácil implantañ munastuxa, ya, bloqueado nunca arrestado, carcelero uchantañan sasin. Ukanakax jani jiwasa permitirkaraksnati. Jupanakas mayoría test, jiwasaxa mayoría están. Jiwasanaka jupanakar apnaqañsarakik, porque jiwasa jupanakar inachu wal gobierno, pantjasiwtan pechata, churunani, kawki español, kawki gringo, Mä sarqantata uñjastanxa. Sí, pues, ukhamam, ukhamam kixtan, dominjatakma kixtan, ukat hermanonak nanaka ruta, afarismana apartetxa, mayst'asiñani, entonces arst'asiñani. Ukat ukxaru, pero jiwasaraki mä juk'ita juchañta, uñjasiwaraktana, aka gobierno, mä gobierno jiwas taypit saytixa, ukaxa phawantawaya misturjama, obranaki, wali, a nivel nacional, janiw iskit jumax campesino altiplano tasa, de canto nos ha dado aire, uywanaks mejorawitana, tractornaka lakintawi, kunakampi qhulltana, kunakas chaxa, jiwasaxa, chaxa ni consumar churañ munxisatixi, qullqa walt'at mayt'asixa aka gobierno. Kunampira phuqhañänis, minanakas jist'apita, cooperativanakas jist'apita, jani kunas utjisut jiwasan, ni fabricanakas, Said, Horno, Solino, nayra pachanakas jist'antasipxti. Chikama jani kunak recuperañ, khiki gobiernos utjiti, empresanaka karjawasxit. Entonces, jiwasanak kunampira phuqhañänchasti. Ukhamakipini luchaskañäni jiwasanak lunthatasa, ukanaka pay walja lunthat, millonanakat lunthat, kunaka lunthatapxirïtana, politiconakaki, jiwasasti, jan kunani. Estudios inamayaki, tantos profesionales utjistu, inamayaki. Pero jiwasanaka mä juk'it esfuerzo lurt'asna, exteriorki sarxtan kamachxarakiñäni, aka Bolivia, jani kunas utjitix, kunan trabajt'añtakis. Ukhamna saberista jiwas comunidad. Walik, walik. A ver, sí. Jilata Lorenzo, uka diputadonakaxa 10.000 iraqasipxaspan ukkharu, siw mayni senadoraxa, ukaxa walikiti, jan ukax maynixasxaraki, jani, jani. Salario mínimo, 3.500, 3.300 bolivianos, jay ukhak ganapxañapax ukat. Ukhak gananixa, janiw khitis diputadoñ munxaniti, ni khitis senador. A ver, arst'awañän jilata Lorenzo, mankiw. Sí, ukat, claro, uka, este, nakaxa, trabajt'as proyectonakaxa a nivel nacional takixa, claro, trabajt'aspaxa, concienciarakispa, por 10.000 era wali razonaraki iraqt'asipxarakispa, porque janixay consuelopkisitix, ni un ladrillo, ni una, nada, ni mä wakaks, mä ovejaps cuidapkisitix jupanakax, qunt'atak, ikt'atakpini ganxapxaraki sayt'atata, nada, a ver, ka fronteranakas abandonata, Silala, anchis khitinkixa niya junch'ukitaxix, nayrapach umanaka aljantata Chiler, ukampixay chileronaka wal phuqhayapchix, taqi frutanaks, kunaskut, jiwasat uksar, jiwasa alaskaraktan, jiwasatak uma saraskarak, ukanak jan lurapkit aka politiconakax, janiw, inamaya, pensapxi, leyinak lurapxi, jani, jiwasataki kunas utjitix. Ukhamaw, nanaka, a ver, provinciapxak, nanaka, naktayapxstam aka Bolivia marka, kunampi, t'ulampi. cobrempi, cobre de Corocoro, ukampi. Ukacha nanakataki ni thakhi, thakhixa, ikhanaxam qulu qulukiski, jani asfaltox isk'itaki lurti, ukata Martín Tancara mä juk'ita proyecto luratan uka, mä qawqha, phisqa cuadra ukhakiya, ukat ukharusti, ukhama, hasta sarnaqasipkti, mä awki edadaniñas taykaptañas, wali ch'amätanay ukhama, awtinakaxa lastimasxiya, awkinakar taykanakaru. Ukhama, ukanakana, jiwas comunidad de frontera, niya Chilempi qurpastan, ukanakana rukt'apxirismawa, de que uka thakhinakas aka municipio inach thakhinak arreglt'asiñan, irthapt'asiñani qullqi, tractorapinixa sum cunetanpacha, qalanak cascajunaks thak lurt'arakchi, jiwasa, no, jiwasa que trabajt'asiñan, jiwasa janixa avanzktanti suma maquinajaman lurt'kstanti, hermanonaka, de diferentes estancias de cantón, jurisdicción, cantón Salame, Tarcamaya, Octavio, taqpacha hasta Chocopampa, Janq'u Marka, Chilemp qurpaskam, ukhakamasa ya hasta de una vez trabajt'asiñan thaki Valquiria, wan wawpataki, jani ukham, mä ratuka, ya, chhaxñi avanzar tiempo, jani utarus purxtanti, uka medio caminonakan carro plantasqa, ukan ikasktan, ukan qhantatana, thayjata, wali lastimjata, wali usuntat como que qhatastan, hermano. Entonces, amuyumpi, taqikuna parlt'asin, pero autoridadnakaxa cargo lurt'apxparakuna, comunidad lurt'añak autoridad, jiwasas autoridad nomt'añani, respet'añtak. Jani jiwas taqimanxayt lurt'añanix. Como, entonces, janirak autoridad respetxaraktanti, jani autoridad justicia itxaraktanti, jiwaspura nuwarasktan, como lakanak liwsusktan, kunanak san valorastan, jiwaspura, como motivo, coleraxarakchixa, pero tanto, kunanakatsa jiwasaxa ancha nerviosorakita, kuna, janiki jilapuras respetasktanti, vecinpuras respeto utjarakiti, utanakas como kharirat uñjasxi, kunaka jani walikita como deschapasiñ utanakas, kunasa, kunaka mä juk'ita jiwasanakan mä juk'ita, nayra jani ukunakat parlañ utjanti, pero ancha demasiado exageraqaparaktana, yaqhipanaka ukhamanak lurañampi. Jiwaspura respeto utjañapna, siste, hermanonaka, de Sique, Copacate, Sura, taqpacha comunidad Pasa, ukanaka rukt'apxam, kawqhanti pertenece al municipio Calacoto, ukaru. Nasi, ukhaspa, nana, Waliki, waliki. Jallalla, jilata Lorenzo, jaliki, jilata Lorenzo, Berna Alavi, provincia Pacajes tuqitwa purt'aniwayi, jupampiwa aruskipt'awaytan, yaqha aruskipt'añani, yaqha.